Evet, burada hala bitiremediğimiz yol. Ne düşünüyorsun birader? Kaç sefer gittik geldik buraya? 4-5 sefer. Saymadık. Saymadım diyor, bereket kaçmasın diye diyor. Dostum nasıl? Nasıl? 10 numara. Kalite, Yıldırım besicilik farkıyla. Diyorsun. Evet. Oğlum adım güttük daha şurada. Neyi? İnekleri. Yavşak teybimi kırdım benim amına. Kim kırdı oğlum? Sen? Salak sen kırdın. Lan Sen kırdın onu. şey. Evet, arabanın plakasını söyle kardeşim. Ne? Arabanın plakasını söyle kardeşim. Tamam. Namlı behe yani. Katil. Tatil. Amca. Hadi bak.